זאגט ר' שלמה מי ששומר את עיניו מראות במקום שאינו ראוי מעורר עינא פקיחא למעלה, דער מענטש איז מעורר א עינא פקיחא אויבן אין הימל אויף זיך, מיט דעם וואס ער היט די אויג ווערט ער מעורר עין, זאגט ער וזה רמז בפסוק עין תחת עין, העין שלמטה היא כביכול נגד העין שלמעלה, עין תחת עין. הערט ווערטער, מי ששומר את עיניו מראות ברוך, זאגט ער, די וואך פון פסוק עין תחת עין, מי ששומר את עיניו מראות ברוך במקום שאינו ראוי מעורר עינא פקיחא למעלה, וזהו רמז בפסוק עין תחת עין העין שלמטה היא כביכול נגד העין שלמעלה, דיין אויג מאכט דעם אויג אויבן, דיין אויג מאכט די מצב. ניין אוי, איינער איז אריינגעקומען צום בית ישראל, א בחור, האט געדארפט א שטיקל, האט געדארפט א הושענא רבה אין רוחניות, א הושענא רבה, האט ער געוויינט ביים בית ישראל, די בית ישראל זאגט היט זיך, היט זיך, האט ער געפרעגט וואס הייסט היטן, אה, האט ער געזאגט אז שטייט די וואך ועל השור נקי, נקי, זאגט ער ועל השור, שור הייסט דאך די קוקן, די זען, אראנו ולא אטו אשירנו ולא קרוב, שיר הייסט דאך זעהן, אשירנו ולא קרוב, זאגט ער אים ווייל א שור איינער וואס איז באלעבאס אויף די אויגן, נקי האט זיין ריין מיט דין שמים, קומט ארויף אויבן איז ער נקי. מען האט אים געזאגט אז איינער ווער וועט קענען זאגן אויבן ידינו לא שפכו את הדם הזה, איינער וואס קען זאגן עינינו לא ראו, ועינינו לא ראו, שטייט ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו, מען היט די אויגן. נעמט מיט די אויגן. וויי ער ווייסט איינער אריינגעמאלן צום הייליגן ריזשינער האט אים געזאגט ס'טוט אים וויי די אויגן, האט אים געזאגט פון וואנט ווייסטו טוט דיר וויי די אויגן אפשר טוסטו וויי פאר די אויגן, אפשר טוסטו וויי פאר די אויגן, ער זאגט די וואך דער רבינו בחיי, אינטערעסאנטע זאך, אז פארוואס גייען גייט ארויס א עבד בשם ועין, פארוואס א עבד גייט ארויס בשם ועין, וואס איז שם ועין? זאגט דער רבינו בחיי, ווייל פארוואס איז כנען געווארן א עבד? עבד כנעני, גייט ארויס בשם ועין, פארוואס איז, די עולם געדענקט, שטייט אין פרשת נח, וירא חם אבי כנען, את ער ואת אביו, ויגד לשני אחיו בחוץ, שטייט וירא ויגד, צוויי חטאים זאגט רבינו בחיי, מיט די אויגן און מיט די מויל, און ממילא וועגן דעם איז ער געווארן א עבד, אבער האסט אים אויסגעהאקט די שם ועין, איז ער אויס לחירות, זאגט רבינו בחיי די וואך. זיך בין איך דארטן אויף די פסוק כי יכה איש את עין עבדו די וואך. מיר זאגן די לשון והטעם בזה מפני שלא נשתעבדו אלא בשם ועין כנאמר וירא חם אבי כנען את ער וסביב ויגד לשני אחיו בחוץ ראה בעיניו והגיד בפיו האט געזען מיט די אויגן גערעדט מיט די מויל ונתקלל על זה ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו זאגט רבינו בחיי וכיוון שלקו האיברים החוטאים נפטר הגוף מעונש עבדות, איז ער פטור געווארן פון עבדות. ממילא, אז יצר השם ועין, גייט ער ארויס לחירות עולם, נישט נאר א כנעני, דאס איז בבחינת כנעני. יצר שם ועין קען ארויסגיין ביז לחירות עולם ארויסגיין. די אויגעלעך רבותי. איז געווען עפעס אין פוילן איז געווען עפעס א א משכיל איז געזעצן אויף א באן, מיט א בחור, א ערליכע בחור, און דער משכיל דער שייגעץ האט געגעבן פארן בחור האט אים געגעבן עפעס א חוברת וואס ער האט ארויסגעגעבן אויף השכלה, האט אים געגעבן א ער גיבט אים איבער די חוברת, דער בחור, א חסידישע בחור געווען, האט אנגעהויבן צו ליינען, און געזען ס'איז השכלה גלייך ארויסגעפליקט פון פענסטער, און ליינט דארטן צוויי מינוט גלייך ארויס. האט דער בחור שפעטער געפרעגט דעם משכיל, דו ווייסט דאך אז איך בין א חסידישער בחור, פארוואס האסטו מיר עס געגעבן, דו האסט נישט פארשטאנען איך האב געזען דארטן צוויי מינוט ווארף איך עס ארויף פון פענסטער? האט ער אים געזאגט, איך האב טאקע געדארפט נאר די צוויי מינוט, דער אייבישטער זאל אפהיטן, טאקע נאר די צוויי מינוט האב איך געדארפט. והמבין יבין רבותי, עס קומט מיט א כלי, מיט כלים חיצונים, צו כלים משחיתים, צו וואס, ער דארף נאר די צוויי מינוט. אויב שכל אנטלויף פון דעם, אנטלויף פון דעם, גענוג דער גדר, דער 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 חפץ חיים זאגט אז דער פסוק עיני עוללה לנפשי מכל בנות עירי, אזוי דער פסוק אין איכה, זאגט ער וואס טייטש עיני עוללה לנפשי מכל מכל בנות עירי, זאגט ער די גמרא זאגט אין נדרים ל"ב עיר קטנה זה הגוף, עיר קטנה זה הגוף, אין גוף איז דא נאך. נאך פראבלעמען, כעס, ו ו ו ו, פארשידענע זאכן. אבער מכל בנות עירי פון די עיר קטנה זאג איך איז עין עולה לנפשו די גרעסטע חורבן מיט די אויגן. ממילא עין תחת עין, פארקערט, מיר וויסן יעדע יעדע שמירת עיניים, זיך געבן א שאקל.